Aloha mai, aloha kākou, welina mai. A ʻaneʻane e hoʻomaka ana ʻo ʻAikole i ʻehā minuke, no laila hoʻomākaukau ʻoukou, ʻohiʻohi i kā ʻoukou mau pono, ʻo ia hoʻi ka pono ʻai paha, ʻae, um, he aha lā ma ka papa ʻaina kēia lā? E hōʻike mai iaʻu ma ka pahu kole i ka mea a ʻoukou e ʻai nei. A ma hea lā ʻoukou e noho ai i kēia lā? Um, eia wau e noho ana ma Waiehu. Pā mai nei ka lā, akā ʻano ʻōmalumalu ma ke kuahiwi, he nani wale nō. Um, pono, pono kākou a pau i ka ua, ʻeā? Uh, ʻaʻohe oʻu hoʻokae iki i ka ua kēia mau lā, ʻoiai maloʻo loa ka ʻāina ke ke nānā aku. No laila, ʻae, hauʻoli wau i um, ko kākou poʻe hoa kipa kēia lā e aʻo mai ana kākou i nā mea he nui, ʻoiai ʻaʻole loa wau he wahine ʻenehana. Um, ʻano, ʻano naʻaupō wau i kēlā ʻaoʻao, no laila, e hoʻopuka ʻia ana ka mālamalama i loko nō o kēia māhele ʻenehana. Um, me ko kākou poʻe um, hoa kipa kēia lā, no laila, ʻo ia kuʻu hauʻoli ka, um, yeah, e aʻo ana. No laila, makemake wau e mahalo iā ʻoukou, ko ʻoukou launa pū ʻana mai me mākou, ʻoiai, um, ʻike ʻia ana ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā mea, yeah, ma nā mea ʻenehana kēia lā, akā, ma nā wahi a pau, um, i loko o kēia polokalamu e ʻike ana i ka laha o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o nā um, hana like ʻole o ko kākou poʻe hoa kipa. Um, e pūʻiwa ana paha ʻoukou, ʻaʻole wau ʻike. Kamaʻāina paha ʻoukou i kekahi mau mea i hana ʻia e lākou. Um, No laila, manaʻo au, inā like ʻoukou me aʻu, ʻaʻole nō kamaʻāina. No laila, maikaʻi kēia polokalamu i laha hoʻi ka hana o kēia poʻe hoa kipa ʻeleu loa ma kēia ʻaoʻao. Um, no laila, nui ko mākou mahalo. A like me ka mau, you know, makemake wau e mahalo aku iā Kanaeokana, nā um, kēlā hui o nā kula Hawaiʻi a me ko kākou poʻe um, ko kākou poʻe hoa ʻāina, ʻae, aia nō lākou i loko o Kanaeokana kekahi, um, no ka mālama ʻana i kēia wahi um, polokalamu, ʻoiai hiki iā um, hiki iā kākou ke mālama hoʻolohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻānō, akā, e mau ana kēia no nā hanauna e hiki mai ana, ʻae, no nā hanauna a kākou e ʻike ʻole ai, um, like me um, ka nūpepa kūʻokoʻa, ka leo Hawaiʻi, ola mau kēlā mau mea no kākou, ka poʻe e aʻo mai nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, like pū kēia ʻo ʻAikole me kēlā ʻano mau mea e ola ana ka ʻōlelo no nā hanauna e hiki mai ana. E ʻakaʻaka ana paha nā keiki o kēlā wā ke nānā mai iā kākou, ko kākou lole paha, ko kākou um, you know, poʻe kumuhana a, o, a kākou e walaʻau ai. Um, yeah, pehea lā ka, ka wā e hiki mai ai. Yeah, ke nānā lākou i ko kākou hana um, i kēia wā ʻakaʻaka ana paha lākou. A, aia kekahi ma ka pahu kole. He aha ka ʻōlelo? Mai a Frank, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, ʻo ia pololei, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia Louis, wahi āna, ʻaʻole maopopo iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā aloha nō naʻe ʻo ia iaʻu. O mahalo nui. Mai a Quebec, uh, Kanaka. Mai a Leimana, aloha mai kākou mai ke ahupuaʻa o Piʻihonua. Pā ka lā i kēia manawa, oh, maikaʻi. Wela loa a ikiiki kekahi, a ʻoiai ikiiki nō. Akā, mai namunamu ʻeā, a pololei, mai namunamu, ua ala kākou kēia lā, ʻo ia ka mea nui. Ua ala, Aia, aia ʻeono kapuaʻi ma luna o ka honua, he lā maikaʻi kēia. no laila, hoʻomaikaʻi ke Akua. Yeah, kaʻu pane maʻamau, ʻaʻohe mea e namunamu ai, akā nīnau mai e ʻelima minuke aia paha kekahi, ʻeā? Uh, no laila, uh, aia ʻo ʻAikole i nā Pōʻalima a pau, Ke kau ka lā i ka lolo i ka wā awakea hola 12, hiki ke nānā ma Facebook. Um, Kanaeokana. Um, a inā ʻoukou e nānā nei, maopopo iā ʻoukou, akā, hiki iā ʻoukou ke hoʻolaha i ko ʻoukou poʻe hoa, ko, ko ʻoukou poʻe ʻohana. Um, no laila, eia nō ka, ke kumuhana no kākou kēia lā e moʻolelo ana kākou a kolekole um, no ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻenehana. Um, no ka mea ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi a pau. Mai kahi pae a kahi pae, a puni ka pae ʻāina a puni ka honua. No laila, um, makemake wau e aloha aku i ka poʻe a pau a puni ka honua e nānā mai nei um, iā ʻAikole a hoʻōla, hoʻokuluma ʻoukou i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ko ʻoukou wahi ponoʻī. Mahalo, mahalo nui iā ʻoukou. Eia nō ko kākou poʻe hoa kipa, a ʻo Hiʻilani Shibata, Kauila Mahi, a me Maui Bartlett. Um, ua hana pū māua ʻo Maui ma Duolingo. Kamaʻāina paha ʻoukou i kēlā i kēlā, kēlā polokalamu. A uh, Kauila, kamaʻāina wau iā ia i kona wā pēpē, e, ʻekolu paha makahiki koʻu kamaʻāina ʻana iā ia, a i kona makahiki ʻelima, ʻaʻole wau ʻike hou iā ʻoe, a ma nā kiʻi paha ua ʻike ʻia ma Instagram. Um, ʻo ia wale nō, but yeah, ua makua mai ʻoe, no laila, makemake wau e mahalo iā ʻoukou a pau, um, na Hiʻilani, ua launa ma mua loa, ma mua loa, ʻae Hiʻilani. Um, mau makahiki, a ua ʻike wau i kāna hana maikaʻi ma nā mea a pau, no laila, hauʻoli wau i kēia wā i hiki ke noho pū, launa pū, hoʻolohe i nā moʻolelo um, o lākou pākahi, a kūkā kamaʻilio no nā hana a ʻoukou e hana nei kēia mau lā. No laila, wahi a ka lohe, e hoʻomaka ana kākou me Hiʻilani. Pehea ʻoe, kuʻu hoa? E aloha mai. Uh, no laila, uh, oh, e, holomua, e. ʻAe, holomua. ʻAe, ʻae. So, Oh, oh, ʻano, pā kuʻu naʻau e nānā i kēia mau kiʻi, uh, no ka mea, hāʻule nui wau i kuʻu ʻohana ma Hilo. No Hilo mai au, uh, neʻe wau i Oʻahu no i ke kula nui. Uh, no laila, aia kekahi kiʻi o kuʻu kūkū ʻo Marjorie Kaʻilianu, oh, Ka, Marjorie Kaholo Kaʻilianu, uh, no Puʻuanahulu mai ʻo ia, a ʻo ia ke kumu ua koho wau e ʻōlelo Hawaiʻi uh, kēia manawa. Uh, aia, aia ma ke kihi hema? ʻAe. I luna? I luna, ʻae. ma ka ʻōmaʻomaʻo? ʻAe. Ah. Noho ʻo ia me kekahi ʻanakala ʻo Howard Peʻa. Uh, mau nō ʻo ia ma ah. Panaʻewa kēia manawa. Uh, he ʻohana nō. ʻAe. Uh, o... He Peʻa ʻoe? ʻAʻole, ʻaʻole. Oh. Uh, akā, yeah, ʻaʻole, ʻaʻole. He... Ma ka male. Ma ka male paha. Mm, uh, ʻo ia paha. Ma ka, ma ka hoa. Ma ka hoa. Hoa uh, hale pule. Oh. ʻAe, he mau ʻohana hale pule molomolona. E, ʻae. E, ah, mahalo. uh, i kēlā kiʻi i ka ʻaoʻao uh, aʻe, ʻo ia ʻo kuʻu hiapo a me kuʻu māmā, ʻo ia ʻo Raynette uh, Raynette Kaʻiliano Shibata. ʻAʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi, uh, no ka mea, ʻaʻole makemake ʻo kuʻu kūkū e aʻo aku a, i, nā, i ka ʻohana i kēlā manawa. No laila, ʻo ia ke kumu. Uh, e ʻōlelo kuʻu ʻohana liʻiliʻi kēia manawa. ʻAe, aia kuʻu ʻohana liʻiliʻi ma lalo uh, o kēlā mau kiʻi ʻelua, uh, Minoʻaka mākou me, uh, me ʻAnakē Lynette Paglinawan. ʻAe. Ah, ʻo ia. ʻAe. no ka mea, ua hala kuʻu kūkū, ʻo ia ko mākou kūkū kēia manawa. Mālama ʻo ia i kuʻu ʻohana liʻiliʻi i nā mea like ʻole. Uh, aia, ʻehā a, ma, a māua keiki, ʻo Kūpeʻehina ka hiapo, ʻo Kaʻihe Makawalu, ʻo ia ke keiki kāne wale nō. Laki, laki, keiki. Uh, ʻo Leo Mele ma hope ona, a uh, Kaʻihikapu ma hope o kēlā. And then ʻo kuʻu kāne, ʻo ia ʻo Joe, uh, Joe Miggin. Uh, ʻo hapa Kepanī wau a, uh, no laila, aia kuʻu pāpā ʻo uh, Kei Shibata ma lalo o nā kiʻi ʻelua i ka ʻaoʻao hema o kēnā, uh, uh, or ʻākau, uh, a me kona mau uh, ʻo koʻu mau ʻanakala and then i, la, i luna loa ʻo ia kuʻu uh, kaikunāne ʻo uh, Shane Shibata a me nā hoahānau Kepanī. ʻAno liʻiliʻi kuʻu ʻohana uh, ma neʻi akā ma Hilo, oh, haʻo loa wau, haʻo nui wau i kuʻu home, ku, kuʻu one hānau kēia manawa. ʻAe. Uh, ma hope o ke kula nui ma Oʻahu, hiki ke hele i i ka oh, ʻae, mahalo. Uh, hana wau ma hope pono o ka puka ʻana mai ke kula nui, hana wau ma ka hale hōʻikeʻike ʻo Bihopa. uh, ma ke keʻena uh, ma ke keʻena a uh, ua maikaʻi loa. Hana wau ma laila no 12 mau makahiki. Uh, ua uh, ua maikaʻi loa iaʻu. Uh, ma hope pono o kēnā, uh, lilo wau i he makuahine. No laila, ʻaʻole wau makemake e hana. Akā, akā, uh, lilo wau i kumu ma ke kula kaiapuni o, o ke kula ʻo Kamakau no ah. ʻelima mau makahiki. ʻAkahi nō ah. wau a haʻalele i kēlā hana no ka mea makemake wau e hoʻomaka i kekahi uh, hana me ka ʻenehana a pēlā aku. A ma, ma kēlā wā, ua hui wau me kekahi uh, wahine, uh, he luna ʻo ia ma kekahi papahana me nā wāhine haʻalele, uh, haʻalele mai ka hale paʻahao. A hoʻomaka wau e aʻo i nā wāhina, wāhine ma laila i nā mea like ʻole pili i ke kuʻuna Hawaiʻi, ka ʻike kupuna, nā moʻolelo ʻoe, uh, ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, a pēlā aku. A i kēlā wā, lilo wau i mea lomi nō hoʻi ma lalo o ka pā lono pūhā. No ka mea, he mea lomi ʻo kuʻu kūkū nō hoʻi. I kuʻu wā liʻiliʻi, noho wau me ia i ka manawa āna i lomilomi a huli ʻōpū i nā pēpē a pēlā aku. Hoʻomanaʻo wau i kēlā a makemake nui wau e hoʻomau i kēlā hana ma kuʻu ʻohana. No laila, ʻae, no laila, ʻimi wau i kekahi uh, papa a ma lalo o Keola Chan. ʻAe. Oh, maikaʻi. So kēlā kūkū a ka, kākou i nānā ai ma kēlā kiʻi a ka ʻē aʻe, ʻo ia ka mea i lomilomi? ʻAe. ʻAe. Oh. Hehi, hehi mākou ma luna o ke kino, ia. Hehi. Uh, oh. Hoʻomoloā a pēlā aku. Hoihoi kēia ʻano lomi. ʻAʻole he lomi a ʻaʻe, ia ʻo ia ka inoa o kēia ʻano. A pono wau e ʻimi kekahi papa paha, kekahi kumu paha uh, i ka huli ʻōpū. No ka mea, ʻo ia ka hana kikoʻī o kuʻu kūkū, ia, ka oh, huli ʻōpū yeah. i ka pēpē a pēlā aku. Uh, oh, mahalo nui, ho? He wahine tālena ʻoe ma nā mea like ʻole. ʻAe, ke, ke lomi, ua hana ma ka hale hōʻikeʻike, ʻae, hana ma ke kula. Maikaʻi, mahalo nui kou hoʻolauna ʻana mai. E Kauila, e hea mai nei ʻoe, e, ʻike wau iaʻu iho. ʻO ia. I nehinei, ua wikiwiki ka holoholo ʻana o kēia mau kiʻi, akā ʻaʻole wau i nānā. A eia nō, nānā. ʻO ia. Kulu pilina kēlā, ʻeā. Ma laila nō e hoʻomaka ai kēia walaʻau ʻana a kāua ma ka ʻōlelo. Uh, e, uh, welina mai ke aloha, mai ka pukana ka lā i Haʻehaʻe, a iki i ka napoʻo ʻana ka lā i Lehua ala. Uh, wau nō Kauila, A e hoʻomaka ana au e hoʻolauna i koʻu ʻohana me koʻu tūtū aia ma ke kihi hema, a ʻo Gertrude Lynn Tollefson Mahi kona inoa. A he. humuhumu lei ʻo ia a um, ua ʻano kaulana i ka poʻe swap meet ma Maui. And uh, ʻo ia koʻu meʻe, uh, ʻo ia ala koʻu uh, kumu ʻōlelo Hawaiʻi mua. Um, no laila, ua hoʻoma, ʻaʻole i ʻano hala kēlā ʻōlelo o ke kupuna iā ia. And mm, paipai nui ʻo ia e um, ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻohana. So, ua um, mānā ai ʻo ia i koʻu ʻohana, koʻu māmā hoʻi, koʻu tūtū kāne hoʻi, and pēlā aku. Nani. Ua manaʻo, ka, ʻano kamaʻāina wau iā ia, kona inoa. Yeah, no Maui mai, a ʻo ia. Kamaʻāina nā kānaka a pau ma Maui. ma kekahi ʻano. ʻAe, kēlā inoa, yeah. Um, yeah. No laila, kēlā kiʻi ma waena konu paha, ʻo ia koʻu ʻohana, koʻu tūtū kāne, koʻu tūtū hine, koʻu makuahine, a ʻo wau ma ka pukana ma Pūnana Leo o Mānoa. Um, and ma laila kekahi au i hoʻomaka i kēia ala no ka ʻōlelo Hawaiʻi and koʻu uh, piʻi aʻe ka ʻiʻini e hoʻokuluma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ʻano like ʻole. A ʻo kahi mea nui ka pāʻani wikiō, no ka mea, ua pāʻani wikiō pinepine mākou, akā ʻaʻole hiki ke heluhelu i ka namu, so ua pāʻani nō ma kahi o ʻekolu paha um, hola and ʻaʻole hiki ke mālama, so ua pono e hoʻomaka hou i kēlā me kēia lā, cause ʻaʻole hiki ke ʻōlelo namunamu ma ia wā. E, e, e. Yeah. And, uh, ʻAno ʻakaʻaka kēlā, he maikaʻi no ka hoʻomaʻamaʻa. ʻO ia, ua he pilikia maikaʻi ʻeā. Yeah, ʻo ia, ʻo ia. Um, and kēia mau kiʻi ʻē aʻe, uh, ʻo ia kaʻu wā kamaiki ma ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue. Uh, oh. E, and uh, kēlā kiʻi ma ke kihi ʻākau, ʻo ia ka um, kekahi ʻaha kūʻē ma lalo o ʻĪlioʻulaokalani ma ka mm. makahiki 1998. And, uh, na koʻu makuahine i paʻi kiʻi. And, nui nā mea āna i paʻi kiʻi ai ma ia wā, so ʻano hoihoi kēia wā ia, iaʻu no ka paipai ʻana i kēia ʻano mea, kēlā ʻano mea ʻaha and ka hoʻomau ʻana o ka ʻaha ma nā ʻano like ʻole. Yeah, ʻae. Maikaʻi. Ke nānā i ka ke kiʻi aʻe paha. ʻAe. ʻO ia. ʻO, ʻike ʻia kēlā wahi ma koʻu kiʻi kekahi. A kēia aia nō i Kilauea. Um, ʻo ia kahi i hoʻolauna ai koʻu ʻohana me kekahi o ko mākou kūpuna. And uh, hōʻike wau i kēia kiʻi i maopopo leʻa ka lehulehu ʻo ia kekahi um, kupuna ʻoiaʻiʻo o koʻu ʻohana. Uh, yeah, kēlā ʻāina and kekahi o lākou ma laila. Uh, kēlā kiʻi ma lalo iho me ka pāpale mahalo ma ka palakiko Um, he hōʻike kēlā i koʻu ala ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Um, ua neʻe koʻu ʻohana mai uh, Hawaiʻi a i uh, San Jose, aia ma lalo o uh, ka palakiko. And, ʻaʻohe hoa ʻōlelo Hawaiʻi, koe wale nō ma ka, um, ma ka ʻohana. And then ma hope o ʻewalu paha makahiki, aia kēlā mea MySpace, and then kau oh. mākou ma MySpace and uh, hoʻāʻo wau e ʻōlelo Hawaiʻi me nā hoa mai ke kula kaiapuni mai. Oh, maka, oh, ʻehia mau makahiki i kou neʻe ʻana? Uh, ʻehiku makahiki i koʻu neʻe ʻana. Oh. E, e. So, i ka papa ʻelua au i uh, neʻe, ua ma hope o ka papa ʻelua au i neʻe ai. I ka palakiko. Oh, yeah. Oh. Then, kēia koʻu ʻohana liʻiliʻi, uh, ʻo wau nō uh, kuʻu ipo ʻo Heili a me kaʻu kamaiki. So, ua komo koʻu ʻohana i ka Pūnana Leo no ʻelua um, pae. Yeah. Mahalo. ʻAe, mahalo nui. You know, hauʻoli loa wau ke ʻike i ka pukana Pūnana Leo e hoʻi aku, you know, a mālama i kā lākou poʻe keiki i loko o ka Pūnana Leo. You know, ola, ola ka ʻōlelo. Kekahi mau pule aku nei, aia ʻo Nāʻilima Gaison ma kēia polokalamu a ʻAikole, a wahi āna ke ʻike nei ʻo ia i ka hanauna ʻekolu. Um. Yeah. Maikaʻi loa kēlā. Komo ana i ka pūnana leo. Nani wale, nani wale. Oh, yeah. ʻAe, no laila, yeah, ʻike ʻo ia i ka moʻopuna kuakahi paha. Ia paha. Yeah. Mahalo iā ʻoe, Kauila. E Maui, kuʻu hoa. Pehea ʻoe? Maikaʻi nō. Aloha. Aloha. Oh, hauʻoli nō i ʻike i kou maka. Yeah. Hauʻoli nō wau i ka hālāwai pū ʻana o kākou kēia lā. Ua ʻo Maui, no ka mokupuni ʻo Maui, no nā hono a Piʻilani mai, no nā pili, aia nō ua Pulu ʻElu i ka ua Noweoʻula. A hauʻoli nō wau, no ka mea, ʻo koʻu kīwī debut kēia. A ʻo ia, a ʻo ia. Ma kekahi ʻano, ʻeā? Maikaʻi. ʻAʻole paha i hoʻolele ʻia koʻu, koʻu maka ma luna o ke kīwī ma mua. yeah, well, ua laha a puni ka honua. no laila, e, e hoʻolauna mai iā mākou i kou poʻe ʻohana. Mm -hmm. Eia kekahi kiʻi o koʻu wā kamaliʻi uh, ma ka hema, e ma ka hema. Wau me koʻu tūtū, koʻu tūtū wahine. Um, ʻaʻole hiki ke ʻike kona lole, kona lole wāwae. Kēia manawa, eia naʻe, ʻano kaila nō. ʻO ia kā. Yeah, yeah, kaila nō kēlā ʻano hippie, yeah. But yeah, nui koʻu aloha iā ia. Um, Kepanī kona lāhui, yeah, so koʻu makuakāne, hapa Kepanī ʻo ia. Um, oh. Like me iaʻu. ʻAe. Yeah, ʻo wai, ʻo wai kona inoa? ʻO Elaine Fumie Torigoe, ʻo ia kona inoa. Oh, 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 he Goya. Torigoe, yeah. Yeah. Oh, oh, kala mai. ʻAʻole wau i lohe, lohe maikaʻi. Yeah, yeah. Yeah, kona inoa ʻohana ʻo Torigoe. Um, oh. Yeah, ʻo koʻu, ʻo koʻu makuakāne, aia ʻo ia ma kekahi kiʻi ma lalo, me kona mau kaikaina ʻelua, ma nā ʻaoʻao ʻelua. Oh. Um, aia nō wau me koʻu tūtū wahine ma waena o mākou. So koʻu makuakāne ʻo Randall Bartlett, ʻo Randy. Kamaʻāina ʻoe iā ia. ʻAe, kamaʻāina nō. Kamaʻāina nō ʻoe. Um, kekahi kiʻi, eia hou koʻu makuakāne ma ka ʻaoʻao hema, uh, me koʻu makuahine, a uh, me kahi keiki ʻo Amani, ʻAʻole ia he ʻohana no, noʻu. Eia naʻe, um, ʻo koʻu tūtū wahine ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. Aia ma waena o mākou ma laila. Um, nāna nō mālama ka poʻe keiki, ka poʻe kamaliʻi. Ia kona, oh. nā lā a pau o kona ola, ʻo ia kāna hana. Ia, mālama kamaliʻi, mā, mālama pēpē ma ka hale. Oh. So, ʻo, ʻo Amani, ʻo ia kekahi o kāna mau keiki oh. mālama. Ia. Nani, a lilo kēlā poʻe keiki ʻohana, ʻeā. E, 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 yeah. Kēlā nō. Kekahi manawa lawe, lawe pū ʻia, you know, uh, holo pū me mākou ma nā wahi like ʻole. so, yeah. Uh, ma kahi o koʻu, koʻu tūtū wahine, ʻo ia koʻu ʻanakala, ʻo Nuni, a he inoa kapakapa kēlā, ʻo Nunez Fernandez kona inoa, yeah. Inoa Pukiki oh. maoli. e, a ʻo koʻu, um, koʻu kupuna kāne, a ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, ʻo kona inoa ʻo Nunez Fernandez, yeah. Oh, oh, oh. ʻO wai ka inoa o kou ʻohana Hawaiʻi? A koʻu, koʻu tūtū wahine ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, ʻO kona inoa ʻohana ʻo Honan, he inoa um, ʻIlelani, yeah? Oh. Inoa ʻAiliki. Yeah. Um, a ʻo kona makua kāne, um, hapa Hawaiʻi ʻo ia. ʻAʻole naʻe maopopo iā mākou um, he inoa Hawaiʻi, yeah, he inoa no ʻohana Hawaiʻi. Oh. Yeah, ʻo Honan kona inoa. Um, ʻo ia kona makua kāne no, yeah, no ʻIlelani mai ʻo ia. Oh, ʻo ia. ʻO ia. Mahalo ka launa ʻana mai. A ʻo ʻoe nō kēlā i ka pōlule keʻokeʻo. A, ʻae. ʻAe, ʻae. ʻO nō kēlā, ʻo wau ka hope ma laila. ʻO, ʻehia ou makahiki i ia kiʻi? A, ʻaʻole maopopo he ʻewalu paha. E, yeah, ʻewalu paha. ʻEhiku paha, yeah, ʻaʻole maopopo. Oh, mahalo. Yeah. yeah. Holomua paha kākou. Uh, eia nō. Yeah, yeah. So, kēia ʻāina, um, he ʻāina hoʻoheno nui ʻia noʻu, um, ʻo ia ʻo ka lae o Hāwea. Um, aia ma kahi o Nāpili, um, oh, yeah. koʻu one hānau. Uh, Me nā pūnana ʻuaʻu. Mm, ʻae, yeah. kamaʻāina nō ʻoe ia wahi. ʻAe, well, yeah, ma laila nō e hana ai kaʻu kāne kēia manawa. E, e, e. Mālama i nā pūnana. Yeah. Yeah, like, like pū me koʻu makuakāne. Ah, so, oh, aia yeah. ke kumu, he ʻāina hoʻohene, hoʻoheno ia noʻu. Yeah. Yeah. Uh, koʻu makuakāne, lawe mai ʻoe iaʻu, lawe mai kēia ʻāina, a uh, hōʻike mai aʻo mai ka mālama ʻana kē, kēlā poʻe manu ma laila, nā ʻuaʻu kani. Um, you know, ka hei pōpoki, ka hei mongoose, ka, ka, ka mau hana. e, na lākou ʻai ka poʻe manu ma laila. E. Yeah, so, so he Ua launa ʻoe me kēlā, um, me kēlā kāne Kepanī, ka ʻelemakule Kepanī, nāna nō mālama i kēlā mm. wahi. ʻOi kona inoa. Uh, yeah, ua mālama maikaʻi ʻo ia ʻelemakule i ia wahi. Mm. Oh, poina wau kona inoa. Yeah? Mm. Ka wā ma mua, yeah. a i ʻole kēia manawa ʻānō. Ka wā ma mua, akā, ʻaʻole wau ʻike inā mau nō kona mālama ʻana a kēia wā, akā, ʻike wau mau makahiki aku nei, aia ʻo ia i laila mālama ana ia wahi. Yeah, cause hele mai nā manakuke, nā popoki, hana ʻino i nā pūnana ʻuaʻu. Yeah, minamina. Aha, aha. Yeah, yeah. Yeah, hana lākou pūnana ma lalo ka honua, yeah. So, ʻaʻole i luna ke kumu lāʻau, so. Yeah. Maʻalahi ka ʻai ʻana iā lākou. E, pololei. A ʻike wau kēia kamaliʻi wahine a kākou. E, kamaʻāina paha kākou i kēia maka. Kēia maka o Pauahi. Um, yeah, Pauahi nō kēlā. Uh, he meʻe ʻo ia noʻu, he meʻe maoli. Um, no ke aloha nui kona lāhui. A ua hana, hoʻoholo ʻo ia e hana i kula, a ua hele wau ia kula, ke kula o Kamehameha. A ma laila nō i lulu wale ʻia mai ai nā momi like ʻole ma luna o kuʻu poʻo. A mm. no laila, nui koʻu aloha iā ia. You know, ʻaʻole wau ʻike, a, uh, you know, aia wau hana nei ma ke kula o Kamehameha, ʻeā. Uh, a ʻo kēia ka wā ʻakolu wau e hana ai ma kēlā kula. Um, akā, ʻaʻole wau noʻonoʻo pono i ka i ke aloha nui o ka poʻe haumāna iā Pauahi a i kēia wā. Um, you know, a maopopo leʻa iaʻu no ka hapanui o ka kākou poʻe haumāna ma ke kula o Kamehameha, ʻaʻole nō hiki ke loaʻa kēia ʻano aʻo ʻana um, inā ʻaʻole ʻae ʻia i loko o kēia kula. You know, um, no laila, nui ke aloha o ka kākou poʻe haumāna i, i, iā Kamaliʻi Wahine Pauahi, you know, no kona aloha i ka lāhui, um, kona hāʻawi ʻana i kona mau ʻāina i hiki ke kūkulu ʻia a mālama ʻia ka ke kula maikaʻi no kākou a pau. Um, ʻoiai, ʻaʻole wau i puka mai ke kula o Kamehameha, ʻike wau i ka waiwai no ka lāhui. Um, and you know, no, yeah, no ka kāna poʻe keiki. Yeah. So, e, mahalo wau iā ʻoe Maui no kou manaʻo. No laila, nui kā ʻoukou hana e hōʻike mai iā kākou i kēia lā. No laila, um, ʻaʻole makemake wau e walaʻau nui, akā, um, ʻo kēia kaʻu nīnau iā ʻoukou, pehea i hoʻomaka ai kēia ala no ʻoukou pākahi? Um, ʻike wau na Kauila aia ʻoe ma, you know, ma ka Pūnana Leo, um, and then Hiʻilani ua ʻōlelo ʻoe no kou tūtū, akā, he aha ka hana? You know, pehea i komo ai i kēia hana? Ua hele i ke kula nui, ua noho pū me kekahi kupuna, he aha lā kā ʻoukou i hana ai? I ka hana ma ka ʻenehana, ʻo ia? Ka ʻenehana, ka ʻōlelo Hawaiʻi, you know, ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka ʻenehana, you know, kou ala. Noʻu iho ka hoʻomaka ʻana i ka um, kēia ʻano ala ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia koʻu tūtū. But ʻaʻole hiki iaʻu ke komo ma kēlā ʻaoʻao inā ʻaʻole mākaukau koʻu makuahine kekahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale. So, ma kekahi ʻano, ua komo ʻo ia i ke kula nui no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, and ma laila ʻo ia i hoʻāʻo e hānai mai iaʻu ma ka ʻōlelo. And pēlā e ʻano kuluma uh, ka ʻōlelo kupuna ma ka hale. And ma hope o kēlā, yeah, just ʻimi wau i nā mea like ʻole e hoʻāʻo e hoʻōla ai ka ʻōlelo. Kēlā ʻano mea, ka pāʻani nāʻuki, uh, kala mai, ʻaʻole nāʻuki, ka pāʻani yeah. hāʻuki. Ua nāukiuki paha. kekahi manawa, kekahi manawa. Pēlā nō. Ka, um, ka pāʻani hāʻuki, uh, pōhili, kekahi manawa me nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi, hele mākou hoʻolohe iā Kumu Noʻeau Warner mā ma Palolo. Mm. Um, Ke aʻa makalei. E, pololei. Yeah. E, ke lāhui pāʻani. Yeah. Um, yeah. Oh, maikaʻi. Oh, he ʻano luahine wau i kēia mau hui liʻiliʻi. Uh, ua kau kekahi manaʻo haliʻa aloha iaʻu i kou nīnau. Uh, ʻO wau ka mea mua e hele i ke kula nui mai kuʻu ʻohana. A hele kuʻu uh, kaikunāne ma mua, akā hele ʻo ia i kona huakaʻi molomolona ma mua, no laila hoʻomaka wau ma mua ona. A no laila, neʻe wau i Oʻahu, a Komo wau i kekahi mea uh, ʻo ia ka Kuaʻana Services mai, oh, ma ke kula nui. ʻAe, ma Mānoa, ʻae. A, ʻaʻole kēia manawa, ua lilo a kēnā, kēnā hana ma laila. Akā, ʻo kuʻu kuaʻana, ʻo ia ʻo Leilani Basho. Oh. Ma kona wā, uh, aʻo ʻo ia i ka papa makahiki ʻekahi. A uh, i kuʻu um, kau hapahā mua, uh, komo wau i kona papa. Ma kēlā wā, ʻaʻohe nui nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula nui. No ia, ʻo ia ka makahiki uh, 93. A uh, no laila, laki nō wau a uh, noho wau me ia ma kēlā wā. No laila, ʻupu aʻe ka ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi me ia. No laila, nui kuʻu aloha iā ia a i kēia manawa. Ah, ʻo ia, maikaʻi. A ua hānai ʻoe i kāu poʻe keiki i ka ʻōlelo? ʻAe, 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 i kēia manawa. Uh, hele lākou i ke kula ʻo Kamakau. Ah, maikaʻi, maikaʻi. Hoʻomau. Maui, pehea ʻo ʻoe, aia ma ke kula ʻo Kamehameha i hoʻomaka ai? ʻAe, ma laila nō i hoʻomaka ai koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. A koʻu ʻohana, no ka nohona ma koʻu ʻohana, ʻaʻole, i koʻu manaʻo, ʻaʻole he nohona kanaka, yeah. Um, you know, ʻaʻole ia he pilikia, eia naʻe, uh, ma ka ʻoiaʻiʻo, ua hele a ʻano kamaʻāina ke ʻano ka nohona kanaka ma o koʻu launa pū me nā ʻohana ʻē aʻe, nā ʻohana kanaka o Lahaina. Yeah, mm. e, ua noho mākou ma Nāpili, ma kēlā ʻaoʻao komohana o Maui. Um, So, koʻu hele ʻana i ke kula, hele wau i ke kula ʻo Sacred Hearts ma Lahaina ma mua koʻu hele ʻana i ke kula Kamehameha. A launa pū me nā ʻohana kanaka ma laila. A ma hope hele i ke kula o Kamehameha, a hoʻomaka ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. A, you know, lohe pinepine wau nā moʻolelo o ka hanauna ma mua, yeah, ma mua pono oʻu, yeah. Um, hoʻokikina ʻia lākou Paipai ʻia lākou, aʻo i ka ʻōlelo Kepanī, ʻaʻole lākou aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula o Kamehameha. Mm. Yeah. Hapa nui paha o lākou. Um, eia naʻe koʻu wā hele i laila. Hoʻokikina ʻia mākou, aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻokahi makahiki mm. ke koina. Yeah, so, mm. koʻu manaʻo, maikaʻi nō kēlā. ʻAʻo ia. Ua loli iki paha, yeah. A ke loli nei nō kēia manawa, ʻānō. Yeah, ua lohe aku nei wau, um, ʻelua makahiki ke koina. Kēia manawa, yeah. A ʻōlelo Hawaiʻi. So, pēlā nō i hoʻomaka ai ma ke kula. Oh, maikaʻi. Laila. Mau aku ma hope, yeah. Ma Mānoa? Ma Hilo? Ma Mānoa. Ma Mānoa, ua neʻe aku au i Oʻahu nei. A hele i kula, kula Hawaiʻi, kula nui Hawaiʻi ma Mānoa. Komo i loko o nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. Yeah, a mahalo nui wau i ka poʻe kumu ma laila. A. You know, ka noho pū, ka wā noho pū me ʻAnakē Lolena. He wā, he wā maikaʻi ia. You know, ʻo ia ka mea i, i hoʻomaikaʻi aʻe i ka ʻōlelo. ʻAe, ʻae. ʻAʻole nō maʻemaʻe a hiki kēia lā. Eia naʻe, ua hoʻomaikaʻi, ua hoʻomaikaʻi ʻia. Kākou a pau, kākou a pau. ʻAe, ua pule wau i kuʻu kūkū ma mua o kēia. E kōkua iaʻu e waliwali ana i kuʻu ʻōlelo. A he wali nō, he ʻono ke lohe aku. A he wali nō, pololei, pololei. A, a laila, aia nō ʻoukou a pau i loko o kēia mahele ʻenehana. And, um, hoʻomaka wau me ʻoe, Hiʻilani, because mamake wau e hōʻike ʻia kāu um, polokalamu e hana nei. Um, hiki ke wehewehe no kāu hana? ʻAe, i ka makahiki 2015, hoʻomaka wau e, e aʻo a e aʻo aku i ka moʻolelo o Hina Hānaiakamalama i nā wāhine a haʻalele ana i ka hale paʻahao. No ka mea, ua koho wau i kēlā moʻolelo, a inā kamaʻāina ʻoe, maopopo. Inā ʻaʻole ʻoe kamaʻāina i kēlā moʻolelo, uh, ua mai, I mean, oh, maikaʻi loa no nā wāhine uh, ma ka hale paʻahao. No, no ka mea, lilo ʻo Hina i kekahi ʻano akua a, uh, i kēlā moʻolelo. A, ʻaʻole, ʻaʻole ʻoluʻolu kona ola ma mua, akā he, he mea kapa ʻo ia a hana nui ʻo ia a pēlā aku. A kupu aʻe i kekahi mau mm, mau kōkua paha i nā wāhine e nānā i ka mahina, i nā alo o nā mahina a pēlā aku. No laila, uh, hoʻomau kākou a uh, uh, hana me Westpac, Western, uh, yeah, Western Pacific Fisheries Council, uh, i kekahi kaulana mahina uh, no, no, no ka mea, makemake e makana aku i kēia i nā wāhine i loko o ka paʻa, uh, hale paʻahao. A ua maikaʻi loa. No ka mea, ʻaʻohe, ʻaʻohe mea Hawaiʻi no nā wāhine. Uh, koe ʻo ka papa hula ʻoe, ʻo ia paha ka papa hula wale nō ka, ka ʻike Hawaiʻi ma ka hale, uh, hale paʻahao. No laila, mālama nui nā wāhine i kēia uh, ʻalemanaka. Mm -hmm. Hiki ke heluhelu i nā moʻolelo pili iā Hina a pēlā aku. No laila, ma hope o kēlā, oh, noʻonoʻo mākou, oh, pono i kekahi mea no nā wāhine ma hope uh, o kā lākou hoʻokuʻu ʻia e ka hale, hale paʻahao. No laila, komo māua ʻo kuʻu hoa ʻo Talia Cardenas, ʻo ia ka luna no kēlā papahana uh, mālama i nā wāhine hale paʻahao uh, i ka incubator, yeah, he ʻano incubator kēlā, uh, no ʻeono mahina ma lalo o Purple Maiʻa, ʻo ia hoʻi ʻo Purple Prize. Uh, ma, ma loko o kēia incubator, ʻo kēia ka pule hope loa o kēlā incubator, ʻae, uh, ho, ua maikaʻi loa. Nui ka hana paʻahana loa, akā, eia nō, he, he high fidelity prototype no kekahi polokalamu, he kekahi app a hiki ke hoʻohana uh, e aʻo i nā moʻolelo ʻoe, i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, a pēlā aku. No laila, aʻo mākou i, i nā, nā moʻolelo a pēlā aku, ʻaʻole nā mea pili i ka mahiʻai a me ka lawaiʻa wale nō. Ah, maikaʻi. ʻAe, nānā kākou i ka moʻolelo. ʻAe, nā mea hou aʻe, no ka mea, i kēia mana, i kēia manawa, aia kākou ma ka wā kolona, a ʻano, well, ʻaʻole maikaʻi no nā poʻe a pau. No laila, inā lohe lākou, inā loaʻa iā lākou i kekahi mea ʻike kupuna ma o kekahi app, ʻoi aku ua ulu nō lākou. Hoihoi loa. Yeah, hoihoi loa. No laila, aia ka Kilo Hoku, ʻo ia ka, ka mea hope loa o ka Purple Prize i ka lā ʻapōpō. Aia mākou ma ua ʻo Mahina, ʻo ka Mahina Project. Uh, no laila, inā hiki iā ʻoe ke koho iā mākou mai ka ʻino, e hiki ke uh, noi i nā i ke kālā e hoʻopau i ka polokalamu. so pehea e koho ai? Ma hea e uh, hele ai e? Hiki ke hele i uh, Purple Prize ma o IG a me Puke Alo. Uh, loaʻa kekahi uh, People's Choice app. Aia ʻewalu hui, uh, ua maikaʻi nā, nā poʻe a pau. Hū, uh, ua nani. Uh, akā, inā hiki ke koho iā mākou, mahalo. Ai, nānā nei wau kēia manawa. A eia nō, Purple Prize, pehea hiki ke ʻike. ʻAe. A ʻo ia, okay, nānā. Wau, maikaʻi. Oh, hoihoi, mahalo nui. A laila, ke puka a pau, hiki nā kanaka a pau ke, um, ke kiʻi kēia ma ka oh, ʻae, App Store kekahi mea, yeah. ʻAe, ʻae, ma hope. ʻAe, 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 yeah. No ka mea, hoihoi loa wau, he kaʻana like me kā kākou poʻe haumāna, he maikaʻi. ʻAe, Yeah. ʻae, ʻae, ʻae. Mahalo nui ka ʻohana nui. ʻEleu ʻoe, ʻaʻole nō wau, a like me kāu i ʻōlelo ai ma mua, ʻaʻole nō loaʻa iaʻu kēlā ʻano, you know, ʻike. So, nui kuʻu mahalo i ka poʻe me kēlā, me kēia ʻano ʻike. Um, pehea e Kauila, he aha kāu e hana nei um, kēia mau lā? Oh. E Kūlanihākoʻi kau maila i luna e hū a ua maila ua kupu maila kupu a liko maila liko a lau maila lau a lālā maila lālā a kumu maila kumu a kumu paʻa hina ʻole. E hoʻoulu mai, e hoʻoulu mai, e ulu maila e. ʻOi, uh, kēia he uh, wikiō ʻano liʻiliʻi no ka um, kekahi pāʻani wikiō i kapa ʻia ʻo Wao Kanaka. Um, hiki ke ʻimi ʻia ma ma lalo o Skins 5.0 a me Skins 6.0. Um, and ma lalo o Kanaeokana kekahi ke noi paha iā lākou, aia kekahi mea e alakaʻi ai. But ʻo kaʻu ʻenehana nui ka ke kūkulu ʻana i nā um, ʻenehana pāʻani wikiō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. And ulu nō koʻu hoi e hana ai kēia ʻoiai ʻike wau i ka leʻa o ka leʻaleʻa a me ka pāʻani i ke keiki. And ʻo kaʻu mea nui e uhai i nā keiki inā he ʻōlelo ko ka oh, inā he ola ko ka ʻōlelo e uhai i nā keiki e. ʻO ia ka noʻeau Warner kekahi mau makahiki aku nei. And ua lohe wau i ke kēlā kāhea ma kekahi ʻano. And ua hoʻāʻo wau e noi komo i kēia ʻano hana me Kanaeokana mā. And so, ʻo kekahi mea uh, maikaʻi loa kēia hana, kūkulu ʻia ka pilina me nā kanaka like ʻole ma ka uh, kūkulu ʻana i ka pāʻani wikiō. Aia nā poʻe oli e like me Kumuhina, aia nā poʻe heluhelu nūpepa, nā poʻe hoʻokumu ʻenehana, nā poʻe hoʻokumu uh, kiʻi 3D, kēlā ʻano mea. And i loko nō kākou a pau ma ke kēia ʻano lāhui kūkulu pāʻani wikiō, and kūkākūkā kamaʻilio kākou a kūkahekahe ka ʻōlelo, and leʻa ka ʻalelo kekahi i ka um, i ka paʻakai kēlā ʻalaea no ka um, no kēia ʻano ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ka hoʻokumu ʻana i kēia ʻano mea e lio ka pakai, e, e, um. And ʻo ʻo wau kekahi, uh, hoʻokumu nei wau i ke ka, uh, kekahi pāʻani wikiō no HOMA, ka Honolulu Museum of Art. I kēia makahiki aʻe, um, e komo ana koʻu pāʻani wikiō i loko me kekahi o nā kanaka hana noʻeau ʻē aʻe. So, Wow, e nānā no kēlā maikaʻi. ʻano mea kekahi. And um, kēia wā, ai, hana wau ma lalo o ka waihona palapala kahiko. And ke unuhi nei mākou i nā pūnaewele uh, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i ʻike ka uh, mokuʻāina he pono e hōʻoia i ko lākou ʻōlelo ma kēlā makahiki kaulana a kākou 19 78 ʻeā. no ke ola o ka ʻōlelo. And so, hoʻāʻo nei mākou e paipai iā lākou and hōʻoia me kēia ʻano hana ka hoʻolaha ʻana i nā palapala e hiki ke nānā i ka pūnaewele ma hope mai o kēia mālama ʻo ʻOkakopa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi, maikaʻi. Aia kekahi mea iā ʻoe, ʻeā, e hōʻike mai iā mākou? No ka uh, waihona palapala. Manaʻo au. ʻAe. Uh, ʻaʻohe mea kikoʻī e hōʻike ai, but um, e hoʻolele ana mākou ma ka mālama o ʻOkakopa i koʻu manaʻo. ʻAe. A no ka, ʻaʻole wau ʻike, kēlā mea no ʻekolu minuke ka hōʻike ʻana iā mākou. ʻO ia ka mea āu i hōʻike ai? Ka wikiō. E. ʻO ia, ʻo ia. Um, kēlā ka pāʻani wikiō no um, kekahi ʻaoʻao o ka pāʻani wikiō no Bao Kanaka. And ma kēia pāʻani wikiō, um, ua kēlā mele, ua, ma kekahi ʻano ua, um, ua lālau i ke mele no loko mai o ka nūpepa, ka ʻatikala hoʻi. And ua hoʻokomo ʻia i loko o ka pāʻani wikiō e hōʻike ai ke ʻano o ka uh, o ke aʻo ʻana i ke oli i kēia manawa. So, ʻike ʻoe heluhelu ka nūpepa kekahi manawa, kekahi kanaka, ʻike lākou, ah. ʻike maka lākou ʻeā, ke ʻano o ke mele, like ma ka uh, ulu ʻana o ka lehua, ke kupu ʻana o nā mea ah. kanu, kēlā ʻano mea. And ma ka pāʻani ʻana i ka wikiō, hiki ke maʻa and paʻa i ka naʻau kēlā mele, cause mm -hmm. he pāʻani um, kikokiko ia. So inā hana pinepine ʻoe, e aʻo ana ʻoe i kēlā mele ma kekahi ʻano. Oh, maikaʻi, maikaʻi, hoihoi. Ua ʻōlelo ʻo Kalamakū iā ʻoe, Smile wale nō hoʻi kāu i haku akula e Kauila. Hoihoi kēia i ka hōʻike aku i kaʻu poʻe haumāna. He nani wale nō ke ola ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā pōʻaiapili like ʻole o ka nohona kanaka o ke au nei. So, mahalo iā Kalamakū. Na he hui, ʻaʻole ʻo wau wale nō i ʻike kākou. Na kekahi hui. Mahalo i ka hui. E, e. But nānā ʻoe kēia he kumu ʻo ia ma Kalama, ma Maui nei, ma ke kula waena. A, uh, you know, huli nei nā kumu a i kēia wā, keu hoʻi i kēia wā, huli nei lākou i nā mea i kākoʻo ai i ke aʻo ʻana ia i nā haumāna i loko nō o kēia wā ʻīnea. Yeah. No laila, yeah, he mahalo hoʻi kāna iā ʻoukou, iā ʻoukou a pau i kā ʻoukou hana. But mahalo iā ʻoe Kauila ʻoiai ʻo ʻoe ka ʻelele o lākou e hōʻike mai iā mākou i ka hana maikaʻi. Yeah, mahalo nui. Mahalo. ʻAe, e Maui, um, nui kāu mau hana like ʻole and um, you know, ʻO ka mea maʻamau ma mua no ka lehulehu e nānā mai nei, ʻike māua ʻo Maui kekahi kekahi i nā mahina a pau i kēlā kēia pule no ka haku ʻana i nā haʻawina no um, Duolingo. A Ua pōmaikaʻi mākou kēia hui hoʻomākaukau haʻawina i ka hai ʻia ʻana o Maui um, e kākoʻo mai iā mākou e hoʻokomo i nā mea a mākou e hana nei i loko o ka incubator um, no Duolingo. Um, ʻoiai nui kona ʻike i kēia ʻaoʻao, kēia māhele o ka ʻenehana, ua pōmaikaʻi nō mākou. No laila, Ma mua o nā kanaka a pau, makemake wau e mahalo aku iā ʻoe, Maui, i kou ahonui iā mākou. Uh, A me ko, you know, e, eia kekahi, like me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, he lio kiwi ʻoe, a he unicorn ʻoe. Um, ʻoiai, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi a loaʻa kēia ʻano ʻike i hiki ke kōkua mai iā mākou, no ka mea, ua pono kekahi kanaka e loiloi i, e paka i kā mākou hana a ma hope, ma, ma hope o kā mākou hana, ma mua o ka hoʻolele ʻana ia, ma Duolingo. No laila, nou nō ia mau maka, ia, mau i kou um, ia, nānā ʻana i kā mākou hana kōkua mai iā mākou e hoʻoponopono. So, yeah, mahalo nui. E, mahalo nui iā ʻoe, Kela, ke kapa mai iaʻu he lio kiwi. well, kaʻu keiki, ʻōlelo ʻo ia, he, he lio kiwi Pegasus. ʻOiai, ʻo, ʻo kaʻu, ʻo kaʻu keiki kāne, you know, he, um, he mea hoʻohui inu, yeah, um, ma mm, ka mm -hmm. lumi ʻōlelo, ma ʻAulani. Yeah, and so, kēlā ʻano, you know, ʻaʻole loaʻa nui, ke, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻohui mea inu, and, you know, mm-hmm. lawelawe i nā kanaka me ka hauʻoli, me ka ʻoluʻolu. Yeah, Lio Kiwi Pegasus, ʻo ʻoukou nō. ah. Yeah, e, e hōʻike aku, e wehewehe iki aku no Duolingo kēia pāhana maikaʻi a mākou. Um, he papahana ia um, na Kanaeokana, a he limahana au no Kanaeokana. Um, he ala paha ia e hoʻomaka i kahi poʻe ma ko lākou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma ka huakaʻi aʻo ʻōlelo Hawaiʻi. Um, yeah, kēlā makahiki, Um, 2018, ʻo ia paha ka makahiki i hoʻomaka ʻia ai, yeah, e Kela? Manaʻo au, ʻae. Mm -hmm, mm -hmm. Yeah, ma ka hoʻomaka ʻana paha kēlā makahiki, a ma, ma kahi o ka hope o ka makahiki, ma ka mahina ʻOkakopa paha, ua puka kēlā Koʻu lā hānau. No ko ʻoukou hana nui. Oh, kou lā hānau. Yeah, ua puka ʻo Duolingo i koʻu lā hānau. He makana wow. nui. yeah, maikaʻi nō kēlā. Yeah. Ke noʻonoʻo wau no Duolingo, a hoʻomanaʻo wau i kahi ʻōlelo, i kahi ʻōlelo a kekahi ʻanakē o Lahaina, ʻo Aunty Paula. Kahi Aunty Paula, ʻōlelo mai ʻo ia, ʻōlelo ana, ʻōlelo ana ʻo ia i kāna moʻopuna, um, you know, you gotta go school to learn our language. Um, and ʻano pā koʻu naʻau, you know, ke lohe kēlā ʻano ʻōlelo. Um, he ʻoiaʻiʻo ma kekahi ʻano, Eia naʻe, you know, ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki nā ʻohana a pau ke hele i ke kula aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, paʻahana lākou, ʻaʻole, you know, ʻaʻohe kālā, pipiʻi ke kula. Um, kekahi ʻohana, you know, lucky nō, hiki aʻo, aʻo ma ka ʻohana. Um, you know, kekahi o mākou, like me iaʻu, you know, hele i ke kula aʻo. Um, but ʻo kēia poʻe, i nui ko lākou ʻiʻini aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka moʻomeheu Hawaiʻi, um, pehea lā, you know, pehea lā e hoʻomaka ai. Um, so koʻu manaʻo, ʻo Duolingo ʻo ia paha kekahi ala e hoʻomaka ai. So e hōʻike wau, e uh, hōʻike aku wau i kaʻu papa kaumaka hōʻike kekahi wikiō um, yeah. o ka puka ʻana o Duolingo ma kēlā makahiki. Mahalo. ʻO ia nō. kēlā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Duolingo, hiki i ka poʻe ʻohana, nā haumāna, hiki ke komo a aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ke kelepona, ma o ka lolouila. Ma nā wahi a pau. Ma nā wahi like ʻole. Ke ʻoe ke noho ma ka pāka, ma kahakai, ma ka ma kahi āu i noho ai. Yeah. You know, and, and nui nā, nui ka poʻe like ʻole, you know, nā kamaliʻi, ka poʻe kupuna, hauʻoli loa ka poʻe kupuna e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kelepona. You know, hana hou lākou i nā haʻawina, you know, hiki ke nānā hou, a hoʻopaʻa pono, hauʻoli loa lākou. A manaʻo au, eia kekahi no Duolingo, ua aʻo kā kākou poʻe kupuna, ko kākou poʻe kupuna i ke, i ka ʻenehana ma muli o ka makemake e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Duolingo. You know, no laila, you know, like me kaʻu i haʻi ai iā ʻoe, you know, Maui, hele mai koʻu, ko mākou poʻe ʻanakala i koʻu hale e noi iaʻu, a pehea e hoʻololi ai i ka papa, you know, um, kikokiko i ka ʻōlelo Hawaiʻi. And ʻano pūʻiwa wau i kona nīnau ʻana mai iaʻu, you know, manaʻo au, wow, no ke aha ʻoe i nīele mai nei i ka hoʻololi ʻana ʻōlelo ʻo ia, no ka mea, ʻaʻole pololei kaʻu e kikokiko ai no Duolingo ma kaʻu kelepona, aia ma ka ʻōlelo haole, pono wau ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ah, hū aʻe ka hauʻoli i loko o kuʻu naʻau, you know, i ʻike i kona aʻo ʻana mai i ka ʻōlelo makuahine, you know, and nona kona makuahine wali, nani wale kona ʻōlelo, pueko wale ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka māmā o kēia ʻanakala. And ʻo ko mākou ʻanakala, piha 75 makahiki kēia manawa. And hoihoi ʻo ia, you know, and so, yes, haʻi ʻoukou i ka poʻe lehulehu, i ko ʻoukou poʻe hoa, ko ʻoukou poʻe ʻohana, hiki ke aʻo mai, ʻaʻohe ʻōlelo hōʻaloʻalo kēia manawa e, e aʻo ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO kēia ko kākou wā e aʻo mai ai. Aia ma nā wahi a pau, ʻae. And aia kekahi mea ʻē aʻe a i loaʻa iā ʻoe, ʻeā, Maui? Yeah, aʻo ka poʻe a pau a puni ka honua. so, he hōʻike kaʻu no kēlā. ʻAe. Eia nō kekahi palapala ʻāina, yeah? Hōʻike nā poʻe a pau a komo i loko o kēia papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Duolingo a ma nā wahi like ʻole, nā ʻāina like ʻole o ka honua. Hiki ke ʻike ʻia ka nui o ka poʻe kēlā me kēia lā. Hoihoi ka nui o ka poʻe ma ka East Coast. Yeah, ma ka ʻaoʻao yeah, he nui nō. Nui nō. Well, he pilina a me Hawaiʻi o kēlā wahi. Yeah, yeah. Nui nō ka poʻe Hawaiʻi ma ʻAmelika. Yeah. ʻO ka mea hoʻohauʻoli iaʻu ka nui o ka poʻe ma Hawaiʻi e aʻo mai nei i ka ʻōlelo mm. Hawaiʻi. Yeah. Hauʻoli wau e ʻike i ka poʻe ma Romania e aʻo mai nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ko kākou poʻe, you know, ʻo ia ko mākou makemake e aʻo mai ka, po ka poʻe mākua kaiapuni, ka ʻohana kaiapuni i ka ʻōlelo Hawaiʻi e kākoʻo mai i kā lākou poʻe keiki. You know, so, yeah, he maikaʻi. Nui ka mahalo. A pehea ʻo um, Waihona? E, wehewehe iki paha wau no ka Waihona. ʻOiai, uh, ʻane kani ka hola iā kēia manawa, but wehewehe iki wau. ʻAʻole pilikia. Yeah. Hoʻomau. ʻO ke, ʻo kekahi paha, kekahi paha na mākou ʻo ka nā ʻokana, um, ʻo kēia kahua pūnaewele o ka Waihona, ʻo waihona.net. Um, a e hōʻike aku i ka, ka, uh, kaʻu papa kaumaka. ʻAe. Oh. Ai ua, yeah, e ma ʻaneʻi. Hele ʻoe i waihona.net, ʻike ʻia kēia kahua pūnaewele. Um, ke kahua pūnaewele kēia e e kaʻana like ai ka poʻe kumu i kā lākou mau haʻawina me kā lākou mau manaʻo. Um, inā he kumu hou ʻoe, ʻaʻole paha maopopo iā ʻoe pehea e hoʻomaka ai, um, he wahi pa, he wahi maikaʻi paha kēia e, e hele ai ʻoe a huli aku i nā haʻawina like ʻole, hiki ke aʻo, you know, aʻo ma kēia ʻano aʻo ʻana, aʻo ʻāloaloa kēia mau lā. Um. He wahi kūkulu ʻia no ka poʻe kumu ʻōlelo Hawaiʻi, kumu moʻomeheu Hawaiʻi i ke kōkua kekahi i kekahi. A kamaʻāina nō e Keala i kēia, kēia pāhana, ʻo ia ʻano hoʻokumu ʻia a ma muli o, o um, kāna kaikamahine. ʻAe. Hiki iā ʻoe ke hoʻi hou mai. Makemake wau iā ʻoe me Kanoe e hoʻi hou mai a wehewehe i ka hana ma Waihona i ʻike ka poʻe i ka hana maikaʻi ma kēia ʻoiai hiki nā kumu ke aʻo mai kekahi i kekahi. Yeah. Yeah. Nānā i ka lehulehu maikaʻi kēia inā pono e hoʻomōhala haʻawina. Hiki ke nānā i nā haʻawina o nā kumu ʻē aʻe. ʻAe, nui nā haʻawina ma ʻaneʻi. Yeah, inā hoihoi ʻoe, hele i waihona.net komo mai a huli aku i kou makemake. Nui nā pukana o ʻAikole ma ʻaneʻi. Nā kumu waiwai like ʻole. ʻAe. Hiki ke hoʻāno ma ka papa. A ʻo ia. Yeah, a ʻo ka mea hope loa, ʻo ia hoʻi ʻōlelo jam. Um, hiki iā ʻoe ke wehewehe iki? E, ʻōlelo jam, ʻo ia kekahi, ʻo ia kekahi papahana a mākou. a, a na Hiʻilani Alakaʻi, kekahi, kekahi mau hui ʻana o kēia, um, kēia hui ʻōlelo jam, a e mālama ʻia ana kekahi hui ʻana ma kēia Pōʻalua, Pōʻalua aʻe, a lā 29 o Kepakemapa, a ma ka hola 12 o ke awakea. A ʻo kēia mea ʻōlelo jam, a hui pū ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, a unuhi nā lepe ʻōlelo holo ma lalo o ke kīwī no kēia mau kiʻi ʻoniʻoni ma luna o Netflix, yeah? A kapa ʻia kēia pāhana ʻo ʻōlelo Flix, aia unuhi ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nani, nani wale. No laila e ka lehulehu inā makemake e kau inoa ma kēia olelo dot link slash avatar dash series dash register. Komo mai, kākoʻo mai, kōkua, ʻae? Hiʻilani, makemake ʻoukou i nā kanaka e kōkua, ʻae? ʻAe, inā hiki ke kōkua, no ka mea, uh, maikaʻi kēia no nā keiki, a ʻo ka, ka papahana ʻo Avatar, like kēia moʻolelo i kā mākou moʻolelo, no laila ua maikaʻi. Yeah. No laila, ua hiki mai kākou i ka hopena o ko kākou um, polokalamu ʻo ʻAikole, ua Yeah, ʻaneʻane pau ka ke kolekole ʻana. Ua makemake nui wau e mahalo iā ʻoukou ʻekolu no ko ʻoukou uh, noho pū ʻana, launa pū me ka ʻoluʻolu, me ka haʻi ʻana i kā ʻoukou hana maikaʻi. Um, hoihoi loa. No laila, mai poina ʻoukou e nānā ma Purple Prize, um, komo Komo ʻoukou no ka lā ʻapōpō kilo hōkū, ʻeā? I hiki ke nānā i nā hōkū e e hōʻike ana i kā lākou e hana nei no kēia mau mahina i hala i loko nō o ka ʻenehana. No laila, mahalo iā ʻoe Kauila, Hiʻilani me Maui, Iesu pū, mahalo nui. E ka poʻe lehulehu i mea i kōkua mai iā mākou e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana, ke ʻoluʻolu e kōkua ma ka hoʻopihapiha ʻana i nei wahi ana manaʻo. Aia nō ma kanaeokana dot net slash survey. A wehewehe mai i ko ʻoukou manaʻo inā paha he hoa kipa um, e noʻonoʻo ai no ka launa pū ʻana me mākou, hōʻike mai ma, ma ia ana manaʻo. No nā pukana e hiki mai ana no ʻAikole, hiki ke nānā ma kanaeokana dot net slash schedule. Um, ma laila nō i hiki iā ʻoukou ke nānā i nā mea i hoʻopaʻa mua ʻia inā hala kekahi iā ʻoe. No laila, me ke aloha wau e hoʻokuʻu ai kēia polokalamu a me ke aloha no kēia hopena pule e hiki mai ana. Ke Akua pū. A hui hou aku kākou. Aloha.